Apabila nyawöng geutanyoe ka dimulai teubiet, sabab untuk maté nyoe lagée nyang ka tangieng hana meusti ureuëng meuninggai beusakét geuilée. Nah, dan keujadian-keujadian nyang ka tangieng lé geutanyoe uroe nyoe, le ureuëng meuninggai seucara tiba-tiba, hana geuthée, ya. Teungoh geudong-dong ka meuninggai, hai memang ajai. Ha, bak geujak bak binéh jalan teupéh ngon keundaraan gob ataupun gob preh keundaraan geuh nyan. Ha, ka meuninggai, ka geuwoe bak Allah. Óh watée ka meuninggai dalam keuadaan meumandang, meunyoe tapeurhatikan ureuëng meuninggai nyan, deuh, peue deuh, deuh taeu na keujadian lagée nyan. Nyoe teumpat geutanyoe paih ikeue ureuëng keuneuk meuninggai keujadian. Na tanyoe inan. Maka geutanyoe akan meulihat apa nyang seudang dibicarakan nyoe bak geutanyoe. Beutôi keujadian lagée nyan, man alamat bak ureuëng nyang meuninggai nyan beda-beda. Artinya na tangieng lé geutanyoe ureuëng keuneuk meuninggai geulisah sang-sang, peurasaan geugundah. Até tangieng putra susah hana tateupeue. Cuma geuéh, meunoe kon, meudeh kon, geubalek lé keunoe, geubalek lé keudeh, geugusok lé bak ulée, geumat-mat lé droe geuh. Tapeukhém hana geuteupeue khém, até geukhém, geukhém até droe geuh. Nyan tanyoe lagée nyan cit tarasakan. Cuman meununggu kapan. Ha, nyan jaroe gaki leupie bacut-bacut. Ha, leupie phon dari ujong gaki deh. Dari bak ujong gaki teuleupie, óh lheueh nyan hana bergerak, nyan sama dengan tinggal geutanyoe meununggu detik. Watée dalam saáh lagée meunan kheueh ramé ureuëng teukeujot meuhana peusiapan. Artinya hana geubri masa lé Allah Taala untuk geupeugét peusiapan droe geuh. Nyang keujeuet nyang gét geupeugah tanyoe teukeuneuek meuninggai, sigohlom meuninggai beuna sakét lé. Sakét beubrat ju, beutreb ju sakét nyan. Bék aloh-alah teuk. Karena óh watée geutanyoe treb sakét, nyan treb teuingat. Artinya treb masa geutanyoe berharap ridha Allah, mengharapkan kasih sayang Allah. Bahkan na nyang peugah, maté fujaah nyan hana gét. Kiban maté fujaah, maté dalam siklip-siklap, maté sikeujab. Hana meureumpok renungi keuhidupan. Nyoe inoe hana gét, ka hana seulamat iman. Artinya lé geutanyoe hana meutamah modal. Ha, hana meutamah modal untuk keubajikan. Tapi meunyo treb-treb sakét teuh, tanyoe taéh lam tika meubuleuen-buleuen, meuthon-thon, nyan hana pre-pre tahôi Allah Taala sakét that-that. Ya Allah Teungku, ya Allah Rabbi, ya Allah Pulan, ya Allah Pulen. Na masa tameungadu. Nyan putra nyang tanyoe kheun nyan jeuet keu amai teuh meunyo hana birah teuh. Meunyo hana tapeudaleh gob, hana lé geutanyoe watée keujadian, brat na doa lagée nyan, sakét dalam keuadaan nida, meunyo biasa ureuëng tuha kheun na doa, ha? Tipe pulan ka na doa geukheun. Padahai kon. Nyan na doa nyan bahasa Aceh nyang, bahasa Arab nyang ka meu-Aceh. Dasar droe nazak. Hon neuk jak. Lôn neuk jak bak ureuëng teungoh nazak siat. Arti ureuëng teungoh nazak, ureuëng dalam keadaan alamat sedang menghadapi cobaan tercabutnya nyawanya. Ha, jak bak ureuëng nyang nazak, ureuëng keuneuk geucabut nyawöng. Ha, hai, tanyoe hana tatujan pajan nyawöng nyang geucabut, teutapi até tangieng deuh. Dan juga ata nyan akan trok geutanyoe mandum. Pasti akan trok. Ha, teuma tameudoa bak Allah, watée Allah Taala geuneuk puwoe geutanyoe bak Allah, watée tanyoe geuneuk puwoe bak droe geuh Allah, artinya geuneuk peumaté geutanyoe, beugeubri keuseumpatan keupada geutanyoe lé Allah meunebus keusalahan. Kiban cara tatebus keusalahan, geubri sakét nyan, sakét nyan phala amphon desya teuh. Zikir, tahmid, tahlil nyang geutanyoe baca, nyan membawaki kepada bertambahnya nilai kebajikan bagi ureuëng nyang geureumpok rasakan sakét. He. Peue nyang pertama, pertanyaan nyang pertama nyan deuh tadeungoe, tapi hana tateupat pat. Nyan teungoh taéh, teungoh taéh, teuh ureuëng-ureuëng keuneuk meuninggai, tanyoe juga ka meuninggai, nyan teungoh taéh, nyan trok su teukeujot teuh. Entah dari mana datangnya suara. Tapi meunyoe biasa tajak-jak bak ureuëng brat-brat sakét, na tareumpok ngieng, na padum-padum boh tateumé. Peue tateumé? Lam tiba-tiba berubah spontan, spontanitas. Karena ureuëng tangieng, phon sehat, geududoe ka sakét. Mangat teungoh göt-göt. He, karena tanyoe tajak rumoh sakét pajan geuka meunoe. Hana sak nyoe lheueh asa geujaweueb. Ét bunoe uroe mantong göt, mantong geupeugah haba. Ét bunoe uroe mantong normal. Mantong geuteupeue lakée ie, mantong geuteupeue peugah grah, mantong geuteupeue peugah deuk. Karena tanyoe meunan tadeungoe bak ureuëng kah? Rata-rata na meunan. Lam tiba-tiba dudoe ka hana geupeugah haba lé. He, meunyoe ureuëng na geureumpok ngieng geuteumé cerita. Walaupun nyang geucerita lé gobnyan kon ata nyang geurasa lé ureuëng sakét jih. He, tetapi kita bisa menggambar melalui nalar pandangan geutanyoe watée tangieng nyang bahwa sigohlom keujadian lagée meunoe tapeugah. Tak nyoe nyang jeuem lheueh asa, tiba-tiba ka lagée nyoe. He, peukon sampai keujadian lagée nyan. Nyoe keuh nyoe nyang teungoh geupeugah nyoe. Mungkin ureuëng nyan deuh geudeungoe narit, deuh geudeungoe tu, deuh geudeungoe su. Seubeutôi jih su nyan na sabe. Sabe-sabe na suara nyan. Cuman tanyoe han deuh tadeungoe, pakon han deuh tadeungoe, ka lheueh geupeugah, itu suara tak bisa didengar oleh semua manusia, tetapi suara nyan bisa didengarkan oleh orang-orang yang neubri kesempatan deungoe lé Allah. Ha, nyan ureuëng nyan nyang meureumpok deungoe sakalen geukheun. Karena tanyoe tadeungoe manok klik, ya. Teungoh cak uroe ui peuleueh nyan kan deuh ié, kan deuh ié hantu manok, ah. Ha, kan deuh ié kleueng. Krok, su manok ilop, hana meutateuho piak meusom. Nyan manok nyan deuh deungoe ureuëng teungoh geusiksa lam kubu. Sit deuh ata nyan. Mai teungoh deuh tadeungoe ka. Ka lheueh geupeugah, illa min sakalain. Yang tidak bisa mendengar suara itu jin ngon manusia. Meunyoe deuh tadeungoe nyan, han brok akai teuh. Taat taseumayang tajak tahu lé. Ha, nyang kulah-kulah, pet-pet lam kama taculok. Nyan na teubiet lé. Nyan saleh ju, nyan jeuet ju keu aulia lam minét nyan ju jeuet lé. Ha, tapi karena han deuh tadeungoe, ha, kon klo pulaén. Meunyoe punyueng nyoe hana klo, nyoe nyang klo. Até tanyoe nyang batat. Kon mata nyoe nyang buta, meunyoe mata nyoe deuh tangieng dumpeue, tetapi mata até tak bisa melihat. Ha, semoga tanyoe ngon tabeuet kitab nyoe, nyoe tasaja tabaca kitab nyoe ilée meusiat. Ha. Ngat taci tu'oh. Bayangkan kiban hakikat kehidupan udeb inoe lam donya. Nyang peurtama meunoe geukheun. Suara nyang peurtama, "Ya ibna Adam, ataraktad dunya am dunya taraktuka?" Peue kah keubah donya, peue donya keubah kah? Nyan peurtanyaan deuh tadeungoe. Nyan hana jawaban jih. Nyan teugleng jih. Tanyoe deuh tangieng, nyawöng tanyoe teungoh teubiet deuh taeu. Tapi hana teumpat beutheun. Nyawöng tanyoe teungoh teubiet lam tuboh teuh deuh taeu ata nyan. Ngon peue taeu? Ngon peurasaan. Tapi geutanyoe han tatu'oh peugah lé. Sakét, wallahu alam, dah jeuet tapeugah haba. Meuhib-hib teuh. Cuman karena ata nyan hana meubokok, hana nyata ngon pandangan ureuëng biasa, sehingga lé geutanyoe jahat. Hai geupeugah, ubé geupeugah. Geupeuingat, ubé geupeuingat. Nyoe teungoh taduek nyoe tadeungoe siat, teungoh tadeungoe tameunoe. Na pikeran teubacut, tateuk gét teulak. Hana pih masalah bak geutanyoe. Hana tabeuet Quran, na bubu. Quran na i rumoh nam dua lhée boh, tapi hana tabeuet meusaboh ayat, siuroe simalam hana tabeuet meusaboh ayat. Peue ureuëng geutanyoe peue kon, ho, tajaweueb keudroe. Siapa kita sebenarnya? Uroe malam tanyoe talakée bantu bak Allah, beugeutulông geutanyoe lé Allah, tetapi droe keudroe geutanyoe hana tatulông. Dubna ék sampai tanyoe ditulông lé gob, meunyoe hana tatulông droe keudroe. Nyang keudua, peurtanyaan nyang keudua, "Ajama'ta dunya am dunya jama'uka?" Jamak tuka. Hai manusia, ka ci jaweueb siat, nyan suara hatif geukheun, suara tanpa wujud, deuh tadeungoe nyan. Insya Allah han klo bak watée nyan. Pertanyaan bak geutanyoe, a jama'tad dunya, peue kah tukang peusapat donya nyoe ataupun donya nyoe tukang peusapat kah? Nyan jawaban meunurot ureuëng. Kon tanyoe tukang peusapat donya, tapi kareuna donya lah meusapat geutanyoe. Awai na donya, dudoe na geutanyoe. Sehingga lé geutanyoe han geubi meuhabéh-habéh nyang keuneuk peugah. Kareuna takheun lé geutanyoe, hék teutapeusapat ka icue lé pancuri. Hék teutamita uroe malam, ka trok ureuëng jak cok iméh laén. Nyan salah. Pajan geutanyoe tapeusapat ata nyang na lam donya nyoe, cit ata ka na sagai. Ata ka na geupeurumpok lé Allah Taala bak geutanyoe, geukubah siat ata nyan bak geutanyoe, watée ka geuneuk pinah lé Allah Taala, jangan keucewa. Bék peudaleh nyoe peudaleh jih. Memang harta nyan geuyue jaga beugét. Bék rôh tanyoe ureuëng mubazir dalam harta. Tetapi mempertuhankan harta, nyoe salah total. Geutanyong lé Allah, peue kah peusapat donya, peue donya tukang peusapat kah? Meunyoe ureuëng beriman geujaweueb, "Ya Allah, donya tukang peusapat lôn, kon lôn peusapat donya." Meunyoe tanyoe tukang peusapat donya, nyan na keureuja teuh. Adakala boleh jadi dua macam. Tanyoe na tapeusapat, donya pih ipeusapat geutanyoe. Tanyoe nyang himpun, tanyoe nyang peusapat. Tetapi yang namanya dunia, adak beurangkaban tapeusapat, tetap dunia nyan han meusapat jih. Pakon han meusapat? Al-alam mutaghayyir, dunia ini berubah. Sesuatu yang berubah berarti sifatnya fana. Makanya, yang abadi adalah ibadat. Ha, hai lôn, ka trok ureuëng droe na meuntri keudeh neujak neujak ék beuet, neujak na duek, na deungoe. Ilôn tugaih lôn peugah. Dan payah tapeugah. Dan meunan cit lé ureuëng droe bak ureuëng laén neupeugah, bubé jeuet neupeugah. Jangan pernah malu untuk mengatakan yang benar. Karena meunyoe ata beutôi nyoe taiem han tatem peugah, kheun lheueh buet ikira lé ureuëng dudoe, ureuëng awam ikira lé ureuëng salah, ata salah nyang beutôi. Karena hana soe peugah-peugah, kheun lheueh buet ata salah beutôi. Hai kamoe thon-thon. Kamoe thon-thon hana soe peugah-peugah, ata nyan iem mandum. Ureuëng jéh iem, ureuëng jéh iem, ureuëng jéh iem. Kheun lheueh buet meumeuiem-iem teusabe-sabe. Ujong-ujong jih ipike lé ureuëng jahé, ata nyan jeuet. Padahai han jeuet. Tapi ureuëng nyan hana geuteupeue ata nyan han jeuet. Pakon hana geuteupeue? Karena ureuëng nyang jeuet hana geupeugah ata nyan han jeuet. Contoh nyang paleng tawa. Bunoe watée beuet di Matang Nibong na ureuëng teumanyong. Paih meupeugah, sama dengan nyoe tacok contoh nyan jui lé nyang kana. Masa mak-mak tanyoe meukawen, masa reutak-reutak ureuëng syik tanyoe ék peulami, nyan rata-rata ureuëng hana trok ulée. Ha? Berarti mantong boh lam raya bak ulée. Nyan piasan baroe jih. Ya intat linto, ya intat dara barô hana pakai jilbab baroe jih. Kon ureuëng hana intat, ka ureuëng hana intat dara barô pakai jilbab, hana pakai jilbab. Ureuëng nyang intat dara barô na pakai jilbab. Dara barô hanjeuet na jilbab, han hi dara barô. Kiban cit jameun, lhat boh langgoi, ubé-ubé tumpôk ék kubeue. Ha, ubé-ubé kupiah sapo boh langgoi nyang inoe iduek. Meulhat gét sange likot. Nyan ôk deuh ju. Meunyoe teukeudi pakai jilbab lagée-lagée hi hana jadi hi dara barô that. Nyan ban ka idong adat. Hana soe peugah-peugah, meunan ju. Meuthon-thon, meuploh-ploh thon lagée meunan. Peue jameun hana teungku. Nyang gak peugah bak dara barô, i dara barô nyan até ya intat-intat gob baroe kon na jilbab. Uroe ék jih, ka trok giliran jih hanjeuet na jilbab. Lé ureuëng pungo pih. Hana geuteupeue yue pakai. Memang ka lagée nyan piasan. Nyoe geukheun ata nyan salah. Maka tiba-tiba óh watée dudoe-dudoe. Dudoe-dudoe, dudoe-dudoe, ka masa-masa hingga trok uroe nyoe. Rata-rata dara barô ka na jilbab lom. Pakon? Karena beuet rata gampông lom. Ideh gampông jih na beuet, i gampông jih na beuet, i gampông jih na beuet. Na geujak beuet, hana geujak beuet dara barô, teutab watée ék peulami nyan ka na jeuleueh, walaupun trok rumoh teuh ka iploh lom. Walaupun ijak singoh ka hana ipakée lom. Nyang pokok jih, uroe ék peulami nyan ka meujeuleubaab. Nyan nyang meusyariat. Pakon baroe jih hana syariat nyan? Na syariat lagée thot. Teutapi hina sakata ahlul haq, yatawahamu ahlul batil annahul haq. Nyan meunan ka keujadian. Kalau orang yang benar diam pada kebenaran, jangan salahkan orang awam di saat membenarkan yang salah dalam kehidupan. Maksud game. Ha, nyang contoh uroe nyoe lom. Ha, game pap leumo. Ha, PUBG pap leumo mangat takheun game pap leumo. Nyang meuh hana soe tham, gira jeuet. Siata-ata jeuet. Tapi meuh hana soe peugah-peugah jeuet ju, ha. Tidak peugah nyang hanjeuet nyang desya, teuhayat teuhadih, gée Wahabi peugah droe. Hana peue tapeue Wahabi, Wahabi droe teujeuet keu Wahabi biet-biet tu. Ha, jadi beumeutuléh. Ha, ya ayyuhalladzina amanu ayyahruma alaikum PUBG. Meunan. Beuna ayat nyan. Nyang payah geutreun, payah geutreun Jibrail gak peugah ayat baru. Ha, jadi, meunyo hana ureuëng tham-tham, ata nyan jeuet ju. Oh, watée kana ureuëng tham uroe nyoe meugabuek treuk. Nyang kon-kon buet ulama lawét nyoe, hana buet-buet laén geuh nyan. Pakon game nyan tok deuh, pakon peue laén hana geupeuteubiet fatwa. Ka lheueh geupeuteubiet hai bangai hai. Jadi, geuh musyawarah ngon geutanyoe watée geupeuteubiet huköm, soe tanyoe? Antang abu tanyoe ka Imam Syafi'i. Ha, hana geutanyoe, bak geutanyoe ilée ka that teupap leumo. Soe geutanyoe nyoe sampai payah gak tanyong hari. Hana geujak musyawarah ata nyan jih. Karena bab nyan keuputosan Allah Taala. Ka lheueh geupeugah, "Innad dunya la'ibun wa lahwa." Han seb, ha? "Innal hayatud dunya la'ibun wa lahwa." Han seb nyan ayat. Sesungguhnya bermain-main itu, membuang-buangkan masa ke dalam dunia, itu adalah permainan yang sia-sia. Huköm boh-boh nikmat Allah hareuem. Peue nyang ka hana huköm? Nah, ma meunoe mantong, peugah aju ilôn huköm nyan ka beutôi, man lôn droe keumeutaun. Meunan teuh. Jadi, bék peusalah huköm. Bék peusalah ulama. Nyan ata abu nyan peugah ka beutôi. Kiban bék geupeugah lé MPU ngat desya geuh meunyo hana geupeugah nyang beutôi. Mai lôn droe ku si meulimpap droe ku. Ha, peue meunoe-meunoe dih. Peue peugah nyoe peugah jih. Nyoe kon panah, icah. Icah. Ha. Jadi pane na panah, pane na panah-panah, eh? Ha, ngat icah surah bacut. Ha, bék sang-sang kon, teuh hana tamarit-marit, sang ata nyan ka jeuet. Watée hana pakat peugah-peugah haba, ata nyan ka jeuet. Meu'ah nyang putra lam alasan, hai leuho tan asahan inan. Ilôn meunyo teukeudi awak droe ka meu'en game inan kan na mi-mi, asai ka trok watée leuho azan, óh lheueh sambong lom, kumé kupi-kupi. Ci peubuet. Bubu kubloe, hana péng kuak mutang, tai sayang, kop deuk awak meu'en game. Sabab nyan jihad fisabilillah. Sadu pahala ngon tajak u Palestina. Ha, ha. Oh, apa gol, oh. Persiapan keu prang ukeue. Beres. Ha, latihan lam api. Cit tanyong bak yit lé, teuh budé ureueng kiban ho geudong, pat geudong. Cit tanyong bak yit, ateueh musoh budé ureueng nyan ngon pat geudong, ho Medan geupiôh. Hai, musoh budé lancok uli, Medan geudong sigoe. Trok keudéh Medan baru geutanyong, "Nai musoh dak?" Ha, nyan bak tiep pakam prang nyan, balong lông. Ha? Entah, entah teukeuna na budé, han lupiah ruang tu. Ka. Nyan ka meunan ilée, ka lhée macam. Óh lheueh geutanyong lom. Peurtanyaan nyang keulhée, "Aqataltad dunya am dunya qataltuka?" Ci jaweueb beubeutôi geutanyong. Nyan tanyong nyawöng tanyong teubiet ka trok keunoe. Mantong jeuet tajaweueb. Nyawöng ka geupeudong inoe bak dada siat. Jadi dari sinoe ka trok keunoe bak Teuôt, ka trok keunoe bak Keuieng, nyan hana bergerak lé. Nyan biasa ureuëng nafah ka sigoe-goe di takalon. Ha, keu keuneuk-keuneuk abéh tu. Ha, meunyoe ureuëng na ipasang oksigen kan, ka iplôh oksigen. Nyan dokto ka iplôh oksigen. Tika ikalon keuadaan nyan, dokto iteungoh imat nadi, ya. Imat denyut nadi nyoe iteungoh. Karena na ijak sikula muphom i gob. Nyoe berarti kon denyut yang menghidupkan, tetapi ini adalah denyut kematian. Nyan iteungoh peugah awaknyan, sabab na sikula. Ha, na praktek. Ah, watée keu trok keunoe bak dada, ha, teuh nyawöng ka kana bak dada, dang-dang trok u rukung, nyan na peutanyaan saboh treuk. Hai manusia, tolong jawab. Ya ibna Adam, wahai aneuk Adam, a qataltad dunya am dunya qataltuka? Sebenarnya siapa yang jadi pembunuh? Adakah kamu yang menghancurkan dunia ataupun dunia yang telah menghancurkan kamu? Adakah kamu yang membunuh dunia ataupun dunia yang telah membunuh imanmu? Meunyoe tanyoe hana amai, hana ibadat, roh tajaweueb. Hai tajaweueb, hana dideungoe lé gob teuh. Salah droe lôn. Ha, droe lôn nyang ka hanco uroe nyoe. Pribadi lôn uroe nyoe nyang memang hana persiapan. Nyan ban meuninggai beuh. Watée ban meuninggai nyan keujadian. Dudoe ka imeusu utak tôb meunyoe baroe jih. Ataupun kana su imeulasah meunyoe uroe nyoe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka trok keu imum lasah. Nyang geutanyoe nyang mantong udeb ka meubeban. Tho lom. Tho nyang woe bak Allah. Na siat ka geupeugah. Ka neuwoe bak Allah, salah sidroe syedara geutanyoe Teungku Pulan bin Pulen. Dalam jeuem poh sak nyoe. Tanyoe mandum talangkah keunan u rumoh nyan untuk persiapan tajhiz. Ka tateubiet lé geutanyoe. Nyan ka jeuet bèk tapeususah droe teuh. Kareuna ureuëng teumuléh-teumuléh uroe nyoe, tak usah risau dan gundah terhadap kematianmu. Kalau seandainya kamu mati, kamu telah tiada, yakinkanlah, matahari tetap keluar seperti biasa. Hana peungaroh, Teungku. Maté tanyoe lam donya nyoe, hana peungaroh donya nyoe ngon geutanyoe. Tanyoe keuchik, meuninggai tanyoe igantoe lé keudroe laén, na keuchik laén. Nyang geuyue takuti, kalau seandainya nyang woe bak Allah nyan para alim ulama, itu berbahaya. Tapi meunyoe tanyoe ureuëng biasa-biasa, modern apa bra-u geuredu seupôt, oh. Soe keuneuk boh yum maté tanyoe? Maté, maté, maté. Tan ka jameun kai meukawi-kawi lé ureuëng pajan meuninggai geutanyoe. Nyan tina meuninggai tanyoe kheun, tina meuninggai tanyoe, alhamdulillah, ka aman beutôi. Na ureuëng seunang, bahagia, meuninggai geutanyoe nyan bahagia, merdeka. Sabab meunilainya that udeb teukedah. Jadi, óh watée tanyoe ka meuninggai, kamu tak usah gundah, karena matahari tetap terbit seperti biasa. Poh padub biasa itu mata uroe beungoh? Poh 6. Nyan lheueh meuninggai tanyoe hana teubiet poh 7, poh 6 tadi. Hana peungaroh. Uroe maté tanyoe, nyang ka trok ureuëng jak peusiab keu geutanyoe. Kubu teuh na ureuëng kueh. Gafan na ureuëng jak bloe. Batée jeurat geutanyoe na ureuëng pula. Masalah jih nyang peureulée geutanyoe uroe nyoe, trok tanyoe u dalam. Nyoe ngon soe tapeugah haba. Nyoe trok u dalam jih. Keu masalah ata inoe dunia, insya Allah na ureuëng urôh. Maka óh watée geutanyoe ka keujadian ka lheueh meuninggai, geubeudôh ureuëng geucok geutanyoe geujak teumanoe. Na suara lom. Teuma nyan hana lé meugerak-gerak, hana mét-mét lé. Tapi tanyoe janazah tateupeue singoh. Kiban lé keujadian nyan, preh meuninggai lé. Meunyoe ka biet that hawa ngon teudoh kan, peugah meulimong, yue cok peugah. Meulimong jan, won, cok lom jih lé. Meunyoe teukeudi na ureuëng sampoe rumoh, ben cok nyan, cok lom dah. Jeuem nan nah. Bèk. Kam nyang jiang kujok yue keudeh lé. Ha? Kira mantau buta dah. Mantau tajok, tajok imon cini lé. Abang. Bèk di. Ha, buka je aboh hana tajok meuti dah. Ha? Tapi nyoe tanyoe insya Allah akan trok. Wa idza wada'a 'alal mughtasil, ka geucok geutanyoe geumé bak teumpat seumanoe. Nyoe tanyoe nyoe lôn baca kitab nyoe keu droe lôn, keu ureuëng droe nyoe. Ramé-ramé tadeungoe-deungoe, Taci deungoe-deungoe, taci punyueng-punyueng. Ha, bék sampai lé geutanyoe putra hana meupat dong dalam dunia nyoe. Meuwét-wét, meuwét-wét ka lagée leumo yuh situ. Ha? Ho nyang meuron-ron. Dan apabila diletakkan jenazahmu alal muktasil, ka geupeuéh tanyoe ateueh papeuen keurunda geupeugah. Ataupun ka geupeuéh tanyoe ateueh tandu, meunurot adat nyang na lam gampông. Ateueh peue geuseumanoe geutanyoe? Nudi minas sama'i bisaihatin. Maka kita akan mendengarkan suara yang datang dari langit. Nyan tanyoe ka meuninggai teuh, tapi tathée. Pakon ka tathée lom? Ka gadôh pingsan. Watée ié ka geuplè ateueh badan, nyang geutanyoe ka jaga lagée biasa, teuma haba hanjeuet tapeugah, tableuet hanjeuet, sapeue hanjeuet. Dan teukeudi meunyoe bit pih lé geutanyoe, jeuet tableuet, jeuet tapeugah haba, nyan hana soe jeuet seumanoe. Deh. Teungoh teumanoe ka geubleuet. Ha. Awak entah ke dalam ke. Ha, bék toto that, ugub. Ha, nyan ka habéh geutanyoe, ka habéh ureueng teumanoe. Ha. Ka deuh tadeungoe su lom. Peue geukheun? Ya ibna Adam, aina badanuka qawi ma ad'afuka? Hai manusia meutuwah, hebat that kah jameun masa dalam dunia? Hebat na dalam dunia. Aina badanuka qawi? Di mana tubuhmu yang kekar? Lagak that badan kah jameun? Kuat that droe keuh, le that teunaga keuh? Kajak keunoe, kajak keudeh, ka keurija uroe-uroe malam. Kamu mendapatkan kekuatan yang banyak. Maka dalam detik nyoe, nyan teuh tadeungoe su. Nyan tanyoe ka meulai taklik, tanyoe ka susah teuh. Nyan ka tateupeue droe teuh ka bit ka meuninggai. Tapi deuh bergerak, hana teuntông bergerak lé. Geutanyoe, "Aina badanuka qawi?" Ho ka badan kah nyang tiga that beurukon? "Ma ad'afuka?" Siapa yang melemahkan dirimu? Peue sabab nyoe uroe nyoe ka kaéh hana ka beudôh? Beurukon nyang kajak keunoe kajak keudeh, ék agoe kajak, tiga agoe kah, hebat agoe kah? "Ma ad'afuka hadza sa'ah?" Siapa yang melemahkan dirimu? Jameun ka lawan lôn, geupeugah lé Allah. Le that teunaga keuh. Hebat that kah bak kapeubuet maksiet. Ka lawan lôn uroe-uroe malam. Nyoe uroe nyoe ci jaweueb. Ci plueng that geukheun lé Allah Taala. Pakon han kacok moto keuh, pakon han kacok Honda keuh, pakon han ka syara keuh. Ka ci plueng that uroe nyoe. Ha, ék lé. Peue taneuk plueng tanyoe ka meuikat? Nyawöng geutanyoe hana beurlaku lé, tanyoe sadar, teutapi geutanyoe hana keukuatan. Kiban hi sadar lé watée nyan, keusadaran nyan dub na. Lagée sadar lam teungeut. Kana tarasa lé geutanyoe kadang-kadang até brat-brat that teungeut teuh kan, ureuëng peugah haba sampéng tadeungoe deuh, tapi taseuôt hana teupeu. Na meunan waroe keuh? Tanyoe teungeut teuh. Na ureuëng geupeugah haba sampéng tanyoe, bebé raya geupeugah haba. Su nyan itamong lam punyueng geutanyoe. Teutapi lé geutanyoe hana tateupat hai nyang toh tadeungoe. Artinya kita mendengar di alam maya. Lagée-lagée hi lam lumpoe. Tapi kon, nyan ureuëng peugah haba, putra nyang geusurak-surak i luwa geukhém-khém. Geukhém-khém di sampéng tanyoe, kita mendengar mereka tertawa dan berbicara, tetapi geutanyoe hana bisa nyan keuh lagée nyan tanyoe watée ka meuninggai geupeugah. Nyan ureuëng seumanoe tanyoe nyan teutangieng tanyoe geujak-jak. Geucok ié geukheun lé Teungku Imum. Cok ié. Ciplé geupeugah. Nyan tanyoe teudeungoe mandum. Tetapi hana keukuatan. Makanya geupeugah beu, keuadaban geutanyoe bak taseumanoe jeunazah nyan, geuyue tôb. Nyang malée jeunazah óh watée udeb di mantong, nyan han geubi peuhah watée ka maté. Pakon? Karena ureuëng nyang ka meuninggai nyan mantong na peurasaan. Mah jeuet geupeugah sagai. Nyang keujeuet han geubi seumanoe bak teumpat nyang teubuka, beuteusôb. Lagée watée udeb droe geuh jameun kiban geumanoe, nyan keumeunan geupeulaku watée ka meuninggai geuh. Nyan nyang phon. Nyang keudua, wa aina lisanaka fasih ma askatuka? Di mana lidahmu yang lincah? Dulu kamu pandai berbicara. Uroe malam ka peugah haba, ka khém u bibit raya, hana teuingat keu sapeue. Quran tan tabeuet, meuratéb hana, seulaweuet tan. Hayelah geutanyoe lam donya nyoe. Geukheun watée nyan, nyan teuka meuninggai teuh. Nyoe ingat, ingat beuseb. Beuseb sigoe peugah. Beumuphom tugaih lé tabeuet malam nyoe. Sibok barangkaban sibok, rateb 15 goe, 10 goe beuna. Istighfar meulhée goe trok takheun. Bék lé takubah seumayang. Karena hana pembelaan bagi geutanyoe. Nyang ék membela, nyang ék bela geutanyoe adalah amal teuh. Amal kebaikan teuh. Ma askataka. Kenapa lidahmu hari ini kelu? Kenapa kamu membisu? Siapa yang membisukan dirimu? Tajaweueb, "Ya Allah, droen. Droen nyang kubisu ulôn." Dah na peureulée keu jawaban, pi peurtanyaan tok watée nyan. Óh lheueh nyan geutanyong lom. Peurtanyaan nyang keulhée, "Aina ahbabuka? Aina ahbabukal khalis? Ma auhasytuka?" Di mana para jiranmu? Di mana para kekasihmu? Kenapa pada hari ini lari mereka itu? Mungkin dari sinoe maka. Hah? Nyoe dari sinoe, nyoe nyang ka geutuléh nyoe, nyoe keujadian nyang ka teujadi ka. Watée baroe jih teungoh udeb lagée meunoe ka, kok le ureuëng di sampéng nyoe. Ha, pulom tanyoe na dumpeue watée. Na harta, na péng, na keukayaan, na keumewahan, na keumeugahan, na pangkat beu. Nyan na peuri trok ureuëng rumoh nyoe. Mandum peugah tanyoe syedara. Tahu ya? Oh, syedara lôn. Sabab ka na péng. Até baroe jih teuh mantong gasien teuh. Hana pane namanya memang ni. Teuka meunan jipiasa lam donya nyoe. Aneuk geutanyoe nyang tagalak lé geutanyoe, nyang tasayang lé geutanyoe. Peurumoh geutanyoe nyang tasayang, nyang tacinta, nyang tabangga-banggakan lé geutanyoe. Maka pada hari ini, pada hari itu kita mendengar, "Di mana para kekasihmu yang dulu dekat denganmu? Kenapa hari ini mereka lari daripada dirimu?" Yoi. Hana soe jeuet teumanoe. Nyoe ilôn lôn peugah nyoe kan harapan, harapan daripada tapeugah-peugah nyoe. Nyang mantong na mak, nyang mantong na ayah ada jeuet. Watée geutanyoe ka meuninggai, ka meuninggai mak, meuninggai ayah teuh kan. Burôh tanyoe ureuëng teumanoe. Kôb treb tanyoe geuteumanoe lé mak teuh. Dari bayi teuh, dari mirah teuh geuteumanoe teuh. Masak sigoe sagai tateumanoe geuh nyan han tatem. Harga diri seorang ibu di saat hari kematiannya hana le that geumeutuntut mak nyan. Nyang geuteumanoe geutanyoe meuthon-thon, nyang geuharab bak Allah Po Rabbun, iteumanoe lé aneuk geusigom teuh. Teutapi keunyataan nyang tangieng lam gampông, óh watée keujadian ureuëng meuninggai, nyan nyang plé ieng geuh meumaneuk alasan hai teuh, hai teuh, hai peugah. Hana muphom. Mah hana muphom ka na ureuëng peurunoe teuh. Tayue dong mantong ku imum sampéng, teungku neubi lôn seumanoe. Nyoe keuneuk lheueh ureuëng nyoe. Cidong tanyoe aneuk. Cidong tanyoe keuluwarga. Tapi keudroe-droe hana peue-peue ngon aneuk geuh. Hana meucéh, mak bri seumanoe lé aneuk inong, hana meucéh. Jeuet aneuk-aneuk agam. Karena kon mahram geuh, bukon karena kon ajnabi geuh. Tadong lé geutanyoe. Taplé ié lé geutanyoe nyang agam, meunyoe meuninggai mak, tanyoe agam, taplé ié nyang na teunaga. Ataupun tamueng lé geutanyoe. Tanyoe, adoe tanyoe nyang inong, bah awak nyoe plé ié. Ureuëng seumanoe geudong di sampéng mantong. Nyoe meunoe nyak ka plé. Nyoe meunoe neuk ka uet. Nyoe meunoe neuk ka peusuci. Tiga tapeugleh ék ma teuh. Tiga tarhah ék geuh nyan uroe meuninggai geuh. Sabab ureuëng payah peusuci. Ék gli teuh, ék luwat teuh. Berarti aneuk hana manyak, hana utak geutanyoe. Beutôi-beutôi hana peurasaan geutanyoe. Kiban lé ma tanyoe geuseumanoe lé Teungku Imum. Yah tanyoe, masak Teungku Imum nyang seumanoe. Peue teuma tugaih Teungku Imum? Tugaih Teungku Imum geupeurunoe geutanyoe meunyoe memang hana jeuet. Nyang seumanoe nyan geutuntut bak ahli keuluwarga. Kenapa? Karena keluarga itu lebih berjasa, lebih bersahaja bak seumanoe. Hana taplé ié teuh nyang beurangkaho. Sabab nyan ureuëng chik teuh. Kôb treb ka geupeulihara teuh. Nyan tiga uroe meuninggai. Sang. Meunyoe teukeudi ureuëng droeneuh hana tem seumanoe, lôn teupeue meuteue kon ureuëng droe seumanoe lé tapeugah nyoe. Nyang keucewa tabacut that. Rugoe tabeuet. Ma nyang ka hana lé ureueng chik tabagi, hai peue baki nyang na nyang tadong kon klik. Mata teukeudi ma tahana lé, yah tahana lé, uroe nyoe tabeuet ka lagèe nyoe keujadian. Meunoe nyang geupeugah dalam ileumèe agama, maka yang ada bisa, yang geutanyoe bisa hanya menangis. Sesalan tiada arti, tetapi cukup ét penyesalan nyang ka na nyan. Pakon sampai tanyoe hana roh tateumanoe ureueng chik, hana ileumèe teuh. Maka jangan biarkan aneuk geutanyoe tanpa ilmu agama. Tanyoe hana talakèe upah bak aneuk. Meuteukeudi aneuk tanyoe ka rayeuk nyang lagèe rayeuk tanyoe uroe nyoe, na nyang ka na buet, na nyang ka kaya, na nyang ka keureuja kantô, na nyang ka jeuet keu toke. Peue teuma na bangga ureueng chik teuh? Hana sapeue pih. Gak nyan geuéh i rumoh droe geuh. Geupajoh putra nyang na bak droe geuh. Geupeusikula geutanyoe, sang-sang gaji gak nyan keu geutanyoe, keu gak nyan barô jih gaji tanyoe. Kon. Orang tua hanya ingin melihat anaknya sukses. Tetapi kesuksesan itu bukan kesenangan. Banyak orang sukses tetapi tak senang. Peue sukses, berhasil dalam pekerjaan, tetapi kebahagiaan bukan dari kesuksesan. Kebahagiaan itu adalah daripada ketentraman jiwa. Jiwa yang sejahtera, jiwa yang bahagia adalah jiwa yang dekat dengan Allah. Artinya apa? Kalau seandainya kita banyak dosa kepada Allah, walaupun geutanyoe bergelimangan harta, tetap geutanyoe dalam keadaan kecewa. Walaupun ureueng dalam keadaan nampak di ke mata geutanyoe dia orang-orang yang menderita, tetapi dia tak pernah berbuat salah kepada Allah. Dialah orang yang hakikat mendapatkan kebahagiaan dunia wal akhirah. Hana peureulèe péng le that, keupeue péng tu? Ureueng-ureueng nyang ka le-le péng nyan hana teunang. Nyang na meutamah beuban, diperbudak oleh kekayaan. Ah watèe ka trok bak keujadian tawoe bak Allah, peue teuma nyang geutanyoe mé? Hana sapeue pih. Trok bak ie manoe geutanyoe gob angkot. Na mata PDAM teuh 15 boh. Ma rencana kiban yue teumanoe droe bak Tanjong. Mé bak Dasmir. Neh, ya. Ha. Tapeurunoe lah. Tapeugah bak aneuk, tapeugah bak keuluwarga teuh. Tawasiet dari sinoe keu. Peugah nyak teuh meuninggai lôn ka teumanoe ku singoh beuh. Kadang imum kah teuh meuninggai ku beuh. Inoe kon nyak nah ka wasiet bak Ramadan. Hai deungoe deungoe biya. Hai deungoe deungoe gurèe. Ah, kaku bak punyueng ipuh handeuh. Ha, ngon carông. Ha. Nyoe tanyoe uroe nyoe na nyang ka na, na nyang ban-ban na aneuk miet teuh, nyang barô tatu'oh. Begitulah ureueng chik geutanyoe keu geutanyoe jameun. Pakon uroe nyoe tanyoe tamalasan le that peue? Nyan keuh lagèe geutanyoe peutimang aneuk uroe nyoe. Nyoe na tapeugah keu awak nyang kana-kana. Ha, meunyo lagèe bak tigam pun tapeugah. Ha, hai deungoe pih ada tapeugah. Keu agam bèk lé kadang. Ho ka RI. Ha, nyan lah hai jeuet kheun. Ha, bèk peugah lé gurèe na aneuk miet teubalè. Jadi lé geutanyoe, oh, watèe ka trok keujadian nyan ka na peutanyaan. Oleh geutanyong lom, "Aina uzunuka?" Di mana telingamu? "Aina uznaka?" Sima'ah, di mana pendengaranmu yang dulu bersih? "Ma asammuka?" Kenapa hari ini kamu tuli? Pakon até awai punyueng keuh ho nyang hôi, soe nyang hôi mandum deuh ka deungoe. Nyoe uroe nyoe pakon deuh ka deungoe lé? Eh, hai ureueng hôi kah dui pai. Hai aneuk peurumoh teutinggai klik. Keuluwarga tanyoe teuh geumoe meuratap di ateueh keumatian geutanyoe. Geutanyong lé Allah Taala. Jameun BO ipeugah ka deuh ka deungoe. I Musa deuh ka deungoe. Gohlom habéh ipeugah ka lheueh ka mita ata jih. Nyoe uroe nyoe peugah ka beudôh, pakon ka klo kah? Nah, na teungku. Ha? Meuléng-léng mantong teuh. Teutapi hana soe deuh ngieng, hana soe deuh kalon lé. Nyang rasakan ata nyan adalah orang yang sedang merasakan kematian. Nyan hana barangkapeue tapeugah han sadar geutanyoe. Nyoe tapeugah beue, nyoe adak ban barangkaban, ata nyoe teungku nyoe tafakur. Tawajoh. Meunyoe teukeudi tajak ék tawajoh. Ha, taék lé geutanyoe tajak tawajoh. Ha, malam Jumat baroe. Aléh na soe jak, hana lôn kalon, kana hana ilôn beudôh, hana sehat lôn. Nyoe malam Jumat nyoe na tapajoh. Malam Jumat nyoe na tapajoh lom. Sabab nyan ka tapeugét keupada peulajaran pokok inong bak geutanyoe. Berarti dua goe Jumat sigoe, insya Allah, ateueh musala nyoe meunyoe lôt mandum. Tapi meunyoe ureuëng droen reuncana neujak hana ujeuen, nyoe bék neulapor bak lôn. Neulapor bak dewan guru, soe nyang na reuncana jak malam Jumat nyoe untuk tapajoh. Tasambong tapajoh nyang geupeubeuet geutanyoe malam jih lé Abiya. Ha. Hai mé ka trok keunoe hana lôt inan balée kadang peunoh ngon aneuk miet. Tabeudôh geutanyoe, taduek barang-barang kapat. Ha, taduek miyueb-miyueb ideh, taminta pangku, tabeudôh taduek. Keu tadeungoe naseuhat biôh. Ha, nyoe malam nyoe, nyoe tapajoh cit. Ha, karena bahan deungon tapajoh geuintat pikiran geutanyoe meninggalkan alam dunia yang fana untuk geukeumbalikan jiwa geutanyoe keupada keuabadian geutanyoe untuk mudeb di alam, nyan tujuan. Tujuan inti udeb. Tujuan inti udeb lam donya nyoe untuk tapeusiab keu uroe maté teuh. Ya. Nyan ka geupeuduek ateueh teumpat teumanoe. Óh lheueh nyan ka keu, óh watée ka wa idza wada'a, ka lheueh geuteumanoe, ka beureh, ka geupinah janazah geutanyoe. Lagée nyang ka tangieng-ngieng. Cok geutanyoe ka lheueh geupeusuci, ka lheueh geupeugah, ka lheueh geuteumanoe mandum, ka lheueh geutuju, keu mie kheun ureuëng tuha, ka lheueh geupeuié sikureueng. Geucok geutanyoe geupinah. Peuduek bak teumpat saboh treuk. Dari teumpat teumanoe nyoe ka geucok ka geupeuduek keudeh, ka geulhab teuh. Ka geulhab ngon ija, geulhab ngon gapeuh, ka beureh, ka lheueh geupeugleh punyueng-punyueng lumpur, nyoe ka geumeulai iboh gapeuh. Gapeuh nyang teugaphan nyan, gaphan ka teuleueng. Janazah geutanyoe ka geupeuduek ateueh gaphan, ka teuéh. Aneuk gaki tanyoe, ka abéh treun mandum, bunoe teuh teumanoe ka lheueh geupeuleueh. Kadang-kadang na meuikat, watée ban meuninggai geuikat aneuk gaki nyan bék sampai keu ji pandangan óh watée teumanoe. Sabab hana taikat teuhah aju meunan. Tujuan geujak ikat nyan bék teupeuleueh. Payah that teuh geupeugaphan teuh sabab ka ceukang teuh. Lheueh teumanoe nyan mantong meuhi lumiek badan, geucok geubri. Geucok gapeuh geuboh. Cok gapeuh geuboh bak muka. Cok gapeuh nyan geuculok lam idong, geucok gapeuh geubuleuk-buleuk geuculok lam punyueng. Pat-pat nyang mungken geupeuduek, nyang geuyue peuduek, peuduek. Keupeue geupeuduek gapeuh nyan? He. Meunyo bak anggota-anggota nyang peunteng mandum geupeuduek. Supaya sabab nyan inan na geuboh bacut-bacut sapeue. He, na geuboh bacut-bacut sapeue, he, nyang dapat menguatkan sementara, ha, mubacut, bék bagah that. Ha, sabab ban trok lam kubu teuh ban keunong tanoh nyang keumang laju. Ha. Meunyo teukeudi mantong di darat nyan hana that masalah, tapi ban ka keunong tanoh nyan langsung ju beurubah. Lam tiba-tiba bicah taju keumang ju. Ha. Wa idza wada'a fil kafani, dan apabila diletakkan jenazahmu di atas kain kafan, ka geupeuéh geutanyoe ulée barô. Mantong rumoh beuh, ka geupeuéh ulée barô, geutanyoe ka teulinteung, jaroe ka meunoe geupeuduek. Ha, nyan ureuëng di sampéng tanyoe nyan ka gabuek. Ka geumulai lipat ija gaphan tanyoe sikrek-krek. Nyan deuh tadeungoe lagée geupeugah bunoe, makin ka teungoh geupeugah phan, makin trang deuh tadeungoe ureuëng peugah haba di luwa. Artinya di luwa putra, di luwa peurasaan geutanyoe. Tadeungoe mandum ureuëng peugah nyan. Ureuëng meusah deuh tadeungoe, bahkan punyueng tanyoe ka trang habéh. Hana lé hail, hana lé hijab. Peue tra deuh tadeungoe su, na su lom. Peue geutanyoe, meunyo tanyoe ka na dalam gafan, maka kita mendengar tiga kali dempikan, "Ya ibna Adam, wahai aneuk Adam, hai manusia, hai cucoe Adam, tuba laka in sahabaka ridwanallah, wa wailun laka in sahabaka sukhtallah." Nyan ka bahaya. Ya, sabab beu treuk. Wa macam treuk sagai. Meunyo ka lheueh geupeugah phan, seumayang, lam kubu ju. Sebelum kita menerima kedatangan Mungkar Nangkir, maka kita mendengar. Nyoe tapeugah nyoe bék teukeujot teuh. Kiban cara ngon bék teukeujot teuh maté, tathèe lom. Hai si tathèe, ngon bék teukeujot bagi, nang ibadat. Ilôn lôn ibadat, peue ilôn até lôn peugah nyoe lôn hana meuninggai lôn, kadang si awai lôn. Kadang awai lôn woe bak Allah, tinggai ureuëng droe inoe lam donya. Adak pih meuteuk kadang manyak umu lôn ureuëng droe. Tuha ureuëng droe, awai droe lahé lam donya nyan. Karena lam donya nyoe kadang karena maté nyan jeuet beurangkasoe teujadi, kadang awai lôn. Berarti awai lôn rasa lah. Ngon rasa lé ureuëng droe. Nyan deuh tadeungoe su watée ka lheueh geupeukafan, kan ka geucuet. Ka lheueh geucuet ija mandum. Ka geucuet bak ulée, geucuet bak gieng, ka abéh geucuet. Tanyoe teungoh geucuet-cuet nyan deuh tadeungoe. Tuba laka, wahai Ibnu Adam. Bahagialah dikau kalau sebentar lagi Allah bersahabat denganmu. Artinya, kalau nanti setelah ini, ngai tanyoe ka lam kafan, tuba laka ya Ibnu Adam. Bahagialah dikau kalau seandainya temanmu sebentar lagi ridha Allah. Kalau Allah meridai dirimu, tuba laka, bahagia dikau. Wa wailun laka, celakalah dirimu. Artinya, neraka tempatmu kalau sebentar lagi kamu akan bertemu dengan marah Allah. Meunurot droe keudroe geutanyoe malam nyoe, lam detik nyoe, nyang jeuem nyoe, nyang minét nyoe, teungoh taduek ateueh balée nyoe gohlom tatrön. Teukeudi meuseu, malam nyoe trok Malik Maut, siat treuk meureumpok ngon geutanyoe. Singoh beungoh tanyoe tathée droe teuh ka ramé-ramé rumoh. Na groen teutrok Malik Maut, brat groen. Dubna hayeue lé teutrok Malik Maut u rumoh teuh. Hai teudong tenda keu rumoh teuh. Nyang keu dubna groen Malik Maut. Dubna na reman keu Malik Maut. Sigoe geujak geuh nyan payah geulon tenda keu rumoh. Jamé atan sapeue han. Sidroe trok Malik Maut, payah geulon tenda 7 uroe 7 malam. Peue pura-pura. Geujak bék hawa-hawa tata nyan, mi hana siap. Ha, bék-bék masalah mangat maté ku. Ha, kulé, ku grob lam krueng keudeh, ku jieb Baygon keudeh, bék han sép kujamok. Ka keucewa, ka pulan, ka pulin, ka hana peugah-peugah haba ngon ureuëng. Duek cawoe kupi hana saka, jieb glah-glah thot. Sang-sang meugeutanyoe nyang na jatuh cinta i gob that. Tang tuha bangai. Pucap that. Ha, nyoe kiban nyoe. Wa wailul laka, putra lé geutanyoe. Bahagia, ceulaka. Meunyo teukeudi bahagia, berbahagialah. Kalau seandainya celaka, na'udzubillah. Ci peugah persiapan teubiet. Bacut mantong jeuet. Nyoe tapeugah nyoe ngat-ingat teumubacut. Lam detik nyoe meunyo teukeudi bak tarasa keudroe teuh. Meunyo meuninggai teuh malam nyoe, ét nyang ka na nyoe, peue tanyoe meureumpok deungon ridha Allah ataupun meureumpok deungon na'udzubillah sebaliknya? Nyan jawaban na bak droe teuh. Maka lebih baik menjawab, "Na'udzubillah, kalau saya celaka." Geutanyoe geuyue ingat nyang bahwa bahaya udeb teuh. Ngat na persiapan tapi bék seunang teuh. Bék seunang deungon amalan kebajikan. Karena sebanyak apapun amalan kebaikan geutanyoe, tetap di sisi Allah ata nyan sedikit. Hana le. Tanyoe na tameuseudeukah 1 juta, na tameuseudeukah 2 juta, meuseudeukah dub noe, meuseudeukah dub deh. Hana yum nyan ngon nikmat Allah nyang ka neubri keupada geutanyoe. Maka nyang peurtama sekali ingat, di saat geutanyoe ka na lé ija gaphan, trok su bak punyueng geutanyoe deuh tadeungoe. Ureuëng laén deuh geudeungoe. Meunyoe deuh geudeungoe lé ureuëng peugaphan, nyan meuninggai ureuëng laén lom. Han deuh geudeungoe, biet-biet han deuh. Geupeuklo lé Allah Taala, geupeudeungoe bak tanyoe tok. Nyoe uroe nyoe tanyoe hana deuh deungoe, gob nyang ka meuninggai nyang deuh. Bahagialah dikau kalau kamu bersahabat dengan ridha Allah. Dan celakalah dikau kalau seandainya dirimu berada dalam marah Allah. Sang, meunyoe tanyoe jujur, kon meusang pih biet-biet. Kalau kita jujur dengan diri sendiri, kita jujur dengan Allah, geutanyoe gohlom na jatah. Hah? Gohlom jatah sang meureumpok ridha. Le tasalah teuh. Meuseumayang gohlom habéh takada. Seumbahyang nyang ka tatinggai gohlom habéh takada. Kiban cara na ridha Allah barangkaho? Puasa nyang geutanyoe tinggai gohlom habéh takada, kiban cara lé geutanyoe, ék tajeuet peugah nyang bahwa geutanyoe nyoe akan menjadi makhluk nyang bahagia. Bék. Lebih baik menganggap kita jahat, diri pribadi jahat, daripada geutanyoe tajak klaim kita orang yang bahagia. Nyang salah. Iblih sipeugah meunoe, ka le ibadah geutanyoe. Ha, meunyoe model-model awak kah meuninggai, di syeuruga aju. Nyoe, sabab na roh tanyoe gotong royong meunoe nyan. Tantang na roh geutanyoe, bak peugah syeuruga nyan. Nyan geukheun ria, ujub, dengki, ujub, takabur, lain sebagainya. Nyan pih payah tameurunoe. Ha, payah tameurunoe beujeuet meubacut. Nyan nyang phon. Nyang keudua, tanyoe mantong lagée jaga phan gohlom geuseumayang. Peue haba nyang seulanjutnya, teukeudi geutanyoe mantong lagée jaga phan? Ya ibna Adam, hai manusia meutuwah, hai cucoe Nabi Adam, tuba laka in kana ma'ukal jannah. Bahagialah dikau kalau tempat kembalimu itu syurga. Nyoe tanyoe teungoh taduek lam donya, ci ingat. Wahai manusia, tuba laka. Wa in kana ma'ukal jannah, kalau tempat kembalimu itu syurga, alangkah berbahagianya dirimu. Tetapi nyan kan gohlom finish kan? Mantong dalam pembicara, tanyoe tadeungoe toh. Nang keujeuet meutamah wéh-wéh teuk. Inoe i darat teungku ka hana meupat dong, peue lom trok lam kubu. Meunyoe bahasa gata jih meunoe, nyan kah ka kalôb lagée jaga phan beuh. Siat treuk kalôb lam kuburan beuh. Ka ci ka pike-pike keudroe keuh, peue syeuruga teumpat kah ataupun neuraka. Kalau tempatmu syurga, tuba, bahagia dirimu. Wa wailun laka in kana finnari. Kalau kamu itu berada dalam azab dan marah Allah. He, meunyoe andai kata nira, wa in kana ma'uka nira, meunyoe teumpat gata neuraka, maka celakalah dirimu, karena tak ada yang bisa menolong dirimu. Nyan tanyoe mantong lagée jaga phan taneuk beudôh hati. Nyoe keuh nyoe nyang na dalam ayat Al-Quran. Tapeuingat lom, karena ka trok bak matan droe. Peue neukheun, "Ya ayyuhalladzina amanu, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Wa man yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Wa anfiqu ala ma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Fayaqulu, laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas shalihin. Wa la yu'akhirallahu nafsan idza jaa ajaluha. Wallahu khabirum bima ta'malun." Hana berlaku dia. Inoe ingat. Hai manusia nyang mantong udeb, bék ka beuh-beuh watée udeb, até ka maté ka teungoh hana pat ka woe lé. Bék ka mita-mita paké ngon lôn, geupeugah lé Allah. Han meunang kah, meunang lôn, geupeugah lé Allah. La tulhikum amwalukum, jangan tertipu dirimu, jangan engkau hancurkan cita-citamu masuk dalam syurga. Bék dipeuhanco iman gata, bék dipeubinasa agama gata lé aneuëk keuluwarga gata dan harta gata. Meunyoe gata nyoe ipeuhanco lé aneuëk keuluwarga dan harta, wa ulaika humul khasirun, binasa gata. Reuloh iman ka teungoh. Dah na saban tu. Óh lheueh geupeuingat lé Allah, "Wa anfiqu ala ma razaqnakum," di ateueh putra nyang ka kujok ka infak. Nyoe nyang na-na péng na bloe hai ka kubri meusaboh-saboh sapo. Nyang na-na beulanja geubri lé Allah, na le hai 2 juta sagai, Honda 25 juta, ék goe takredit, pakon leumo kredit, leumo keureubeuen han ék takredit. Artinya han tajeuet mutang. Kaméng untuk keureubeuen pakon han tajeuet mutang, tatôb Honda sibuleuen sijuta teungoh na goe péng, tateupat goe mita. Pakon keuh untuk pangkai akhirat teuh han ék tamita? Sawai lé geutanyoe nyoe. Sadarkah geutanyoe ataupun geutanyoe nyoe, na'uzubillah, kita sudah menjadi orang gila dengan keputusan dunia nyang na bak geutanyoe? Pike-pike beu oh. Pai nasi-nasi na hana meucéh na sie inoe dayah. Walaupun inoe na aneuk miet nyoe hana iwoe. Ramé aneuk miet nyang ka ilapor hana iwoe, memang awak nyoe teungoh ujian pun iwoe. Pri dua uroe sagai, habéh uroe tasyrik ikot ujian lom. Hana iwoe, hana nanti inoe dayah, hana masalah. Tamita sie laén keu awak nyoe. Teukeudi na geutanyoe inoe balée, na keureubeuen titeng bacut-bacut sapo. Nyang ka tasie meulasah sie, 2 juta sagai. Ureuëng droe nyang leubeh tudub padub hareuga binatang nyan. Teutapi geutanyoe kan meurasa kikir. Sayang teuh keu péng. Meunyoe keu ata akhirat sayang keu péng. Teutapi meunyoe untuk donya, meulimong hana yum péng nyan bak geutanyoe. Beurangkadub tajeuet cok keusimpulan. Padahai nyata nyan bahan gura-gura. Ata keu galak-galak mata teusagai. Jadi geupeugah lé Allah Taala, "Bék sampai teuka maté ka singoh teulah, ka teuka teuka trok lam kafan baru takheun, 'Ya Allah, nama na maté ku ilée. Neubi watée keu lôn siat treuk, ya Allah, ku na meuseudeukah.'" Geujaweueb lé Allah, "Hana mungken. Bék lé, bék lé, bék lé lôn peuudeb, udeb nyang kana ka rugoe. Kutatamah lom teuma, desya keu lom treuk. Ka jeuet lagée nyang kana nyoe ju." Nyan tanyoe ka deuh tadeungoe su teungoh taéh lam ija kafan. "Wa wailun laka wa in kana ma'uka nira." Celakalah dikau, api sedang menunggu dirimu di alam barzah. Kapreh siat treuk. Leupah iwoe ureuëng gampông, kupeuhu apui lam kubu kah. Peue taneuk peugah lom? Peue tra taneuk peugah ba lam putra nyang ka hayeue that geutanyoe? Hana yum lé sapeue, hana yum lé. Talakée idin bak Allah. "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas solihin." Neubi watée ya Allah ngon pangkai kubeu. Tapi hana geujok. Peue tapeugah nyoe, tapeugah jih mah hana geujok. Itanyoe uroe nyoe meunyoe untuk dunia, droe, meunyoe untuk kepentingan dunia mandum beuhe teuh. Tetapi meunyoe untuk kepentingan akhirat, meulimong hana pikeran teuh. Nyoe Teungku, lam ulang lom. Tanyoe sedang bertawajuh. Kita sedang mencari, sedang meniti jati diri. Kemana geutanyoe akan pergi? Siapa yang akan geutanyoe tinggalkan? Adakah mereka yang meninggalkan geutanyoe ataupun geutanyoe yang meninggalkan mereka? Nyoe lagée pertanyaan bunoe. Jawaban jih salah satu pasti ada. Kana tanyoe doa sama main, ataupun doa bak Samadiyah kana tadeungoe. Allahumma ja'al qabrahu raudatan min riyadil jinan, wa la taj'al qabrahu hufratan min hufarin niran. Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsanihi, wa in kana musian fatajawaz anhu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ajirna wa iyyahu minan nar, wa la taj'alna wa walidaina wa iyyahu khataban min khatabin nar. Allahumma la tu'adzibna wa tu'adzibhu, fa innaka ghaniyyun an azabina wa azabihi, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Nyan ureuëng udeb geumeudoa keu geutanyoe nyang tem-tem. Meunyo teukeudi hana rôh tanyoe lam keulompok doa, pane na jak jak goe nyang meudoa bak geutanyoe. Allahumma ja'al qabrahu raudatan min riyadil jannah. Ya Allah, jadikan kuburan jenazah nyoe sebagai tempat syurga. Wa la taj'al qabrahu hufratan min hufarin niran. Jangan Engkau jadikan kuburannya adalah satu lubang daripada lubang neraka. Makanya nyoe pat geupeugah peue? Tuba laka, hai aneuk manusia, tuba laka, bahagia dikau. Kalau tempat kembalimu sebentar lagi syurga. Tetapi bayangkan, kamu akan menjadi makhluk paling celaka di ateueh rhueng dunia yang pernah ada, kalau seandainya neraka tempat kembalimu. Nauzubillah. Ka, nyan pertanyaan nyang keulhée, nyang keudua. Nyang keulhée, ya ibnu Adam, tazhab ila safrin ba'idin bighairi zadin wa takhruju min mazalika, fala tarji' ilaihi abadan wal abadi, wa tasiru ila baitil ahwal. Nyoe nyang cukup parah lom. Kalimat nyang keulhée nyang ka keuneuk seumayang. Berarti nyang tanyoe detik-detik ka geukheun-kheun lé ureuëng, ka geuyue peuteubiet jeunazah lah. Hah? Nyan ureuëng dalam ka geupeugah, "Hai, cok jeunazah peuteubiet u luwa, ureuëng dayah ka trok, meuiba that tanyoe ka meunan." Ih, aneuk miet nyoe ka trok, ka trok ih. Aneuk miet nyoe inak seumayang. Pat jeunazah, cok peuteubiet u luwa. Tanyoe lam geupat, peue deuh tadeungoe? Ya ibnu Adam, hai manusia. Ho ka droe keuh, wahai manusia, nyang uroe nyoe ka kawoe bak lôn, teuh lé Allah. Nyoe ka kawoe. Barô jih ka pike ka han kawoe, nyoe ka kawoe. Kan ka lheueh kupeugah, "Kullu nafsin zaikatul maut." Siapa pun pasti mendapatkan kematian. Nyoe uroe nyoe jatah kah. Geukheun lé Allah. Peue neukheun? Na suara nyang na bak geutanyoe. "Tazhab ila safrin ba'idin bighairi zadin." Coba lihat, kamu membawa apa? "Tazhabu ila safirin ba'idin." Hari ini kamu akan berjalan yang sangat jauh. Kon u Malaya Teungku tajak meurantau. Dan kon u Arab geutanyoe tajak meurantau. Kon u Amerika, kon u Inggris, kon keunoe, kon keudeh. Kon lam donya tanyoe tajak meurantau. "Tazhab ila safirin ba'idin." Hari ini, detik ini, kamu akan pergi kepada perjalanan yang sangat jauh. Sejauh-jauhnya. Tak akan pernah bisa mata memandang sejauh manakah tujuanmu. Dan tak ada lagi suara-suara yang bisa engkau dengarkan, panggilan-panggilan mereka memanggil dirimu. Engkau terus berjalan dan berjalan. Dan sampai dengan kapan pun, sebelum Allah menghentikan, kamu akan terus berjalan. Nyang peureulée lôn tanyong bak gata, ma zaduka, apa bekalmu? Nyoe ka keuneuk jak, ka keuneuk meurantau jiôh. Padum boh na bajée sajan keuh. Ka nyan ureuëng nyang meurantau. Tanyoe nyang meurantau ka ngon tanyong. Ha, tanyoe meuteun lagée tanyoe jak-jak taéh bak kubu Abon. Nyan ramé-ramé tameupeuingat-peuingat. Tho na nyang mé kupi, taweuek-weuek ngon. Nyan jak ramé-ramé ngon. Tapi tameuweuek ngon. Nyang mé kupi, mé kupi, nyang mé bubuk, mé bubuk. Nyang mé saka, mé saka, nyang mé ié, mé ié. Tapi nyoe sidroe. "Tazhab ila safirin ba'idin bighairi zadin." Gila kamu. Meunyoe kheun awak lagée nyoe kan? Gila kamu. Putra yang gila, kamu menjalani, kamu ingin pergi dengan perjalanan yang sangat jauh, bekal meusiribée that. Meusiribée péng hana sajan, Teungku. Cukup anco perjalanan geutanyoe kali nyoe. Nyoe jak, tanyoe jak tanpa modal. Meunyoe deuk-deuk troe bak jalan bagi. Tanyoe ngon tahanang sapeue that. Maka alangkah bahagia orang yang punya teman. Nyang keujeuet nyan bék boh-boh ngon lé. Nyoe ngon nyang kana nyoe, nyoe keu nyoe nyang ngon. Tapi han sép lom. Pakat laén lom. Beuramé geutanyoe. Pakon pat laén dum ngon, pakon bak nyoe ngon hana soe meungon. Rayu mereka, ajak mereka, dekati mereka, supaya mereka mau. Tanyoe butuh teman dalam perjalanannya. Tabeudôh tanyoe dari Jeunieb, tabeudôh tajak keudeh u Medan. Péng meusiribée that sajan teuh, tapi beuhe tajak, pakon? Tanyoe na sahabat di perjalanan. Nyang penting HP beu-udeb, ka hana pulsa jeuet ta-miss call. Ibantu lé operator meunyan. Asai len beuna bék sibuk jaringan. Ha, tameudoa beuna ingieng teuh tapanggi hana pulsa, ha. Ha, beuitem bel beulik. Beuitem hôi beulik. Tapi di trok lam kubu kan, persis nyang ka tapeugah haba ngon HP hana pulsa. Tiga lé geutanyoe. Panggilan anda sedang diproses. Trok keunoe udara mi peureumeun dah. Telepon tanyoe di lam kubu. Tho-tho tan nyoe donya. Cukup sakét até teuh. Yang setia hanya orang yang setia, nyang setia, nyang setia, setia teuh. Nyang sayang, sayang teuh. Deuk teuh, tatré lam sa talakée bu dua ni. Hai, idroe ku hana lé bu, lôn keuneuk jak Medan. Cukup penting péng meusiribée that. Kabi bu dua ni. Meunyoe bu na péng hana, lôn hana peureulée péng bu mantong. Tanyoe peureulée ngon inoe lam donya nyoe. Tanyoe ka tatré lam kubu, peureulée ngon. Nyang keujeuet lôn sampai lôn peugah bahwa nyang bak dewan guru inoe lôn peugah. Awak nyoe na ngon nyang ka woe bak Allah. Awak nyoe paleng kureueng sibuleuen tiga, nyan paleng reundah sibuleuen tiga. Lôn jak buet bak kubu Ikashi. Ha, bak kubu Ikashi nyan dewan guru nyang meuninggai uroe nyan trok tinggai likot. Lôn peugah bak awak nyan. Awak kah nyoe ka tanda tanggai sibuleuen tiga jak buet bak kubu, meunyo hana kupeutubik keu inoe dayah nyoe. Ngon hana seutia awak kah. Kiban cara kamoe ngon jih. Jameun ka musyawarah ramé-ramé, roh jih-jih. Kajak keunoe, kajak keudeh roh jih-jih. Pakon jih uroe nyoe teuka iéh lam kubu awak kah hana teuingat keuh? Walaupun na tadroe, tetapi yang namanya persahabatan nyoe, sahabat nyoe teuingat keu geutanyoe. Bék tapike ban ka maté jih hana teuingat ilée geutanyoe. Bak dewan guru nyan lôn jak, lôn jak pimpin Samadiyah. Ubena dewan guru Hidayah Rohul Mudi sibuleuen tiga, jak buet bak kubu Ikashi. Ataupun jak baca Yasin keunan, barangkapeue jeuet. Nyang penting jak. Meunyo aneuk murid droe, ka tayue jak tiep Jumat. Tiep Jumat beuna ureuëng keunan meulahé droe. Pakon? Ureuëng lam kubu nyan lagée geutanyoe inoe darat. Tanyoe kon keulompok Wahabi, kon ureuëng hana peucaya keu doa. Dan doa keu manyét nyan trok, meuhana peue taseumayang manyét, meuhan trok doa, rugoe seumayang. Ahwan. Hai tak cok jih, daripada wé-wé, ija u rumoh gob. Paga na hu teuma, hana udeb lé mucai bu. Nyan ureuëng nyang jak cok-cok bak ureuëng nyang mupok-mupok, nyan rahwan ka cok. Ha? Karim. Meunyo kheun ureuëng rahwan. Meunyo bahasa droe, karim. Ha, lagée nyang ka tapeugah-peugah, tanyoe lam sajan tanyoe na saboh jin, meusigoe ngon lahé tanyoe jin nyan. Inoe iduek jih. Ha, nyan meuteungoh tanyoe jih teubiet jak-jak. Kiban hi karim nyan, geuhi tanyoe cit. Keunan tapeugah, ureuëng peugah-peugah, iwoe burông. Ureuëng meuninggai ka geuwoe lom, beuklam na meureumpok, kôb hi. Jak-jak ju hi, memang hi. Jih hi lagée hi tanyoe cit. Nyan cara jak, cara duek, beureuséh. Nyan karim. Meuhana geujak cok lé ureuëng jak cok. Ti hana meuho jak, jak-jak bak gob. Meuhana ureuëng brok akai keubah icok, ipuja-puja. Memang jin. Ha, kon jak cok nyawöng, beuleh nyawöng ka geuduek lé malaikat. Ha. Maka lé geutanyoe, meunyo ka meungon, lagée tapeugah bunoe meungon biet-biet. Tanyoe peureulée ngon dalam perjalanan, karena jauh sangat perjalanan nyoe. Tazhab ila safirin ba'idin, engkau akan menjalani perjalanan yang sangat jauh. Sedangkan posisi tanyoe ureuëng nyang berjalan, bighairi zadin, kamu tak punya apa-apa. Meunyoe teukeudi hana péng, na ATM sajan teujeuet. Nyang meunyo surah ureuëng inoe lam donya. Hana péng, hana ATM, hana sapeue. Kita punya teman, juga masih bisa mengharap. Jeuet meunumpang tanyoe bak jalan. Nyoe nyang peureulée tatanyong. Andai kata nyoe awak droe ka meungon-meungon nyoe. Watée meuninggai salah sidroe awak droe ka tem meungon lagée meungon uroe nyoe. Nyoe nyang peureulée tamita ngon uroe nyoe. Bék ngon untuk sép ngon jieb kupi tok. Teuingat geutanyoe watée peureulée keudroe sagai. Watée meuninggai geutanyoe meutinggai that. Nyoe ngon lagée meunoe gét bék na di kupeue ngon model-model nyan. Peutem ngon rimong teugom teumé keu ureuëng tuha. Peue nyang na kumai. Aneuk-aneuk umpah umpih laén gohlom na nyang ka na ka ipeuhabéh. Ha, tatu'oh musyawarah pih. Nyang peureulée uroe nyoe, ureuëng nyang sediakan beukal geutanyoe. Makanya geupeugah, "Kamu akan menjalani perjalanan yang sangat jauh bighairi zadin. Wa takhruju min madzalika fala tarja ilaihi." Hai manusia meutuwah, nyoe ka kateubiet. Badan kah kamu balut ngon ija gaphan. Kah teutri seumayang lé ureuëng ramé-ramé. Iya intat kah u alam kuburan. "Wa takhruju min mazalika wa anta tarji' ilaihi abada." Kamu akan keluar daripada rumah yang engkau cintai. Cukup le habéh péng bak tapeugah rumoh nyan, meureutoh juta, miliaran. Rata lungkiek tapeudong utang ngon ureuëng karu bak tapeupaih model. Tapi até ka tateubiet hana woe lé beuh. Nyoe rumoh rayeuk ubeuet, meunyoe ka teubiet hana woe lé. Kuburan ureuëng kaya ngon ureuëng gasien teutap tanoh nyan cit. Teutap tanoh lagée nyang ka tangieng, kubu ureuëng gasien lagée nyan, kubu ureuëng kaya lagée nyan. Meunyoe ka geupuwoe lé Allah, nyan teumpat lagée Allah Taala sediakan. Meunan cit lam donya nyoe bék tameuabéh-abéh that. Nyoe mandum tanyoe akan tateubiet. Lôn teubiet lam donya nyoe, ureuëng droeneuh teubiet. Teubiet pakriban, kita pergi tak akan pernah kembali. Ta-eu sagai gob tinggai lam rumoh tanyoe. Meulimpah weueh udeb. Nyan macam-macam wasiet duek. Nyoe keuh nyoe teugeubeuga. Wasiat jenazah kepada anggota keluarga. Tanyoe ka tateubiet, meunyoe bahasa aneuk miet uroe nyoe dadah lah. Nyan ureuëng ka meuninggai nyan geupeugah, "Hai hamba Allah, bék ilée neupeuteubiet lôn keuneuk ngieng aneuk keu keuneuk lheueh. Bék ilée neupeuteubiet keuneuk ngieng sigoe treuk keuneuk lheueh. Bék gabuk-gabuk neuh. Kuwoe até ilôn lam kubu nyan, tapi bék neukarat-karat ku. Keuneuk ngieng aneuk ku siat treuk, keuneuk ngieng keuluwarga ku siat treuk, nyoe awak nyoe siat treuk hana meurumpok lé ngon lôn. Lôn tok kalon awak nyan, awak nyan hana jieu lé lôn." Nyan deuh tadeungoe teungku watée ikheun lé janazah meunan. Han. Meunyo deuh tadeungoe, malam nyoe gak kai teuh. Meunyoe teukeudi bit tadeungoe malam nyoe, nyoe hana yum lé sapeue. Peue teuma nyang gohlom lheueh lam donya nyoe. Agama sagoe teuh hana deuh, nyang hana lheueh. Oh, seumeujid pulan, inoe tapeubloe tanoh. Malam nyoe tacok keusimpulan, singoh tangoe ureuëng sipat. Ci bloe that, barangkadup jeuet. Keuneuk peulheueh seumeujid pulan. Meunyoe deuh tadeungoe, tapi han deuh. Peue tapeugah teuma ngon ureuëng klo? Hanya kau bukon gawat droe, keu ilong klo cit. Nah, meunyoe teukeudi geukheun lé malaikat kan, boh peue tapeugah haba ngon ureuëng hana punyueng. Ngon ureuëng tulo ruwong meunyoe keu ureuëng tuha. Tapi meunyoe sabe-sabe taingat keu haba nyoe kan, treb-treb gét keudroe akai teuh. Insya Allah akan gét. Insya Allah. Bék pesimis geutanyoe. Yakin terhadap pertolongan Allah. Tiga treuk lôn peugah, cari teman yang baik. Cari teman. Mita ngon nyang item tulông geutanyoe. Watée ijép kupi tanyoe ka hana lé kan, beu iteupeue peugah. Keunoe kajak, jeuet lôn bayeue kupi uroe nyoe. Tanyoe tameuhuroh lah sabe keudroe-droe teuh. Nyan teuh taduek bak meja keudè kupi kan, taduek keudè kupi sabe keudroe-droe lagée ngon-ngon nyang kana uroe nyoe. Nyoe malam nyoe kupi lôn bayeue. Pakon, nyoe ka trok watée seudeukah lôn. Ilôn nyang hawa lôn persaudaraan nyang na bak geutanyoe nyoe. Persaudaraan nyang selama-lamanya. Walaupun awak droe keu uroe nyoe hana ka meudaga. Awak jak beuet siminggu tiga. Dan peugah that bak ureuëng hana jak lé. Peue ka bit? Ka meugreh-greh ngon lôn? Ka pakat meugreh-greh ngon lôn, ngat tameugreh-greh. Nyang ka hana-hana jak lé, nyang ka peubangai-bangai droe, peue ka bit bangai, ngat tacok garéh, peue tameungon mangat ureuëng bangai. Inoe donya ka itiek teuh, pulang teuh maté teuh singoh. I donya hai meungon lé. Nyang memang donya nyoe meunoe-meunoe, hai meungon lé ngon geutanyoe. Cit nyang that. Hai meucukôp keucuali meunoe sakét ka hana geujak nyan jeuet. Hana geuinoe geumpat, hana geujak nyan hana masalah. Teutapi nyang sakét até teuh, bak peugah meunoe peugah meudeh, teuh dudoe. Ka sidroe teuh, peue arti teuma? Nyan teuh taduek-duek tameujieb-jieb kupi, ék na ureuëng. Nyoe di awak droe keu meuseulangkawan kawan nyoe. Nyan ilôn, até lôn duek-duek inan sapat ngon awak kah, kana kulakée bayeue ié ilôn lé kah? Ataupun hana kutanyong-tanyong sapeue. Lôn cok péng, lôn peuduek jih inan. Tho bak tho tajieb ié bak keudè pulan. Lôn hôi ureuëng empat péng. Nyan ilôn na ureuëng nyang kuniet phala ngon ié kupi nyan. Ilôn kukira nyoe jih padum uroe ka lam kubu. Nyoe padum thon ka jih lam kubu. Na ngon-ngon lôn. Mungken awak droe ka meungon cit ngon ureuëng nyan. Na anggota hai, na anggota balée tanyoe nyang ka geuwoe bak Allah. Ikateuk. Engku Adi, tinggai gohlom mantong anggota. Anggota droe, anggota teutap, awak kah hana ka peugah-peugah haba lé, tapi lôn mantong teuingat lôn. Nyan lôn duek-duek lôn jieb ié keunan. Karena ngon geutanyoe nyan keubutuhan lagée biasa lagée inoe darat cit. Lôn jak lôn duek. Ha, lôn jak lôn bayeue ié. Lôn niet, beutrok phala ya Allah keu I Muladi, keu Ikateuk. Beutrok phala keu Teungku almarhum, keu Teungku Adi. Kiban cara beuna ngon modern-modern nyoe. Makanya nyoe tanyoe teungoh tamita ngon, teungoh tabina ngon nyang mau meungingat geutanyoe óh watée tawoe tajak hana tawoe-woe lé. Ha, geupeugah, "Engkau akan berjalan, tak akan pulang sekali-kali." Tanyoe hana tariwang lé. "Wa tasiru ila baitil ahwal." Ha? Dan geutanyoe akan tateubiet dari rumoh donya, tawoe keudeh dalam nanggroe nyang hana meu-óh saôh. Baitil ahwal, rumah yang pada itu rumah tak ada apapun. Ho nyang tangieng bintéh tanoh. Tangieng u ateueh tanoh, tangieng u wie tanoh, tangieng reulikot tanoh, bahkan tanyoe sendiri geupeuéh ateueh tanoh. Siapa yang akan menolong geutanyoe? Hanya rahmat Allah. Makanya bunoe geupeugah, "Kalau seandainya kamu pulang dalam ridha Allah, berarti syurga tempatmu." Alhamdulillah. Kalau kamu pulang dengan marah Allah, berarti na'udzubillah, neraka tempatmu. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Nyan bak seumayang manyét ka geumeudoa, "Ya Allah, neupeujeuet kubu si pulan, saboh lampôh daripada lampôh syeuruga. Wala taj'al qabrahu hufratan min hufarin niran, bék neubi saboh lubang daripada lubang neuraka. Allahumma ajirna wa iyyahu minan nar. Ya Allah, neupeumeu'ah kamoe, neupeuleupah kamoe dan si manyét nyoe daripada apui neuraka. Allahumma la tu'azibna wa tu'azibhu. Ya Allah, bék neuazeb kamoe, bék neuazeb manyét nyoe watée ka trok dalam alam barzakh." Pakon geuyue meudoa bak Allah? Siapa tahu kadang di antara banyak-banyak ureuëng berdoa, na doa nyang geuteurimong oleh Allah. Semoga nyang tapeugah nyoe jeuet keu bahan reunungan bagi geutanyoe, jeuet keu peulajaran bagi geutanyoe. Peulajaran diri, peulajaran pribadi, peulajaran bagi keuluwarga geutanyoe. Naseuhat aneuk beugét-gét, naseuhat anggota keuluwarga beugét-gét. Karena hana nyang abadi dalam dunia nyoe. Siapa pun kita, kita akan kembali, dan kembali pada waktu itu kita tidak akan pernah kembali lagi ke sini. Tanyoe akan tinggal di alam barzakh untuk selama-lamanya. Pajan nyang geuteukeudi lé Allah, watée nyan kheueh geutanyoe akan meureumpok kembali singoh di Yaumil Mahsyar. Nyang ka jeuet geupeugah, "Tazhab ila safarin, tazhab ila safarin ba'idin bighairi zadin." Bék sampai tanyoe tajak meurantau hana tamé beukal dalam peurjalanan. Peue beukal geutanyoe? Sadakah. Peue teuma beukal geutanyoe? Amal kebaikan. Peue teuma beukal geutanyoe? Uroe malam beuna teuingat keupada janji Allah. Wallahu a'lam.